Emotsioonid on laes. Ma olen väga õnnelik, et ma olen Eestile siis kvalifitseerunud pileti Tokyo olümpiamängudele. Et see oli eesmärk ja see sai täidetud. Nädal oli väga pingeline, kuni viimase sõiduni ei olnud see üldsegi kindel, aga tuli ära ja ma olen väga õnnelik. Ütleme niimoodi, et sõidud olid natukene nagu selles suhtes tulemuste mõttes ebastabiilsed, et oli nii üles ja alla. Et sellepärast ka siis võib-olla 19. koht, aga ma olen sellega ka väga rahul, sest see on siiani minu parim MM-i tulemus. Aga sportlas on alati, sa ikka loodad paremat. Aga ütleme niimoodi, et ma olen väga rahul, et ma kvalifitseerusin ja eks mõned vead ikka olid võistluste jooksul sees.